Antes de que el mundo hablara de héroes, ya existía una. Antes de que alguien pensara en salvar al planeta, ya había una mujer que lo sostenía con sus manos, su alma y su amor. Ella no lleva capa, no sale en las noticias. Pero sin ella, el mundo se detendría. Este no es solo un homenaje. Es un grito desde el corazón para ti, madre, que has sido fuerza, refugio, medicina y milagro. Bienvenidos a Madres de Hierro, las diosas silenciosas que sostienen el mundo. Madres de Hierro, las diosas silenciosas que sostienen el mundo. Parte 1. La Madre. La obra maestra del universo. Antes de que existiera la palabra hogar, existía ella. Antes de que el mundo supiera lo que era el amor incondicional, ella ya lo estaba demostrando. La madre no es solo una figura. Es un pilar, un templo, una fuerza ancestral. Es el refugio cuando todo colapsa. Es la llama que no se apaga, incluso en las noches más oscuras. Dios no pudo estar en todas partes, por eso creó a las madres. Y cuando una madre llega a este mundo, no lo hace para vivir una vida fácil, sino para demostrar que en medio del caos, la creación más poderosa es una mujer que lo entrega todo sin pedir nada. Este video no es un homenaje común. Es un manifiesto. Una declaración de guerra contra el olvido. Porque ya es hora de poner a la madre en el trono que siempre ha merecido. Parte 2. Madres que enseñaron a amar sin hablar. Las palabras son poderosas. Pero el amor de una madre no necesita discursos. Ella te enseña a amar cuando te arropa en la noche. Cuando se queda sin comer para que tú te alimentes. Cuando cambia sus sueños por los tuyos. Una madre enseña el amor sin manuales, sin títulos, sin aplausos. Solo con actos. Pequeños. Constantes. Invisibles, pero eternos. Y ese amor se queda grabado en tu alma. Aunque crezcas, te rebeles, te vayas, te pierdas. Ese amor te espera. Te perdona. Te sana. Eso no es humano. Eso es divino. Parte 3. Las batallas invisibles de una madre. ¿Sabes cuántas veces una madre ha llorado en silencio? ¿Sabes cuántas veces pensó en rendirse y no lo hizo por ti? Las batallas de una madre no salen en las noticias. Nadie las aplaude. Pero sin ellas, el mundo se derrumbaría. La madre que trabaja doble turno y aún así llega a casa a cuidar. La que cría sola. La que vive con miedo, pero enfrenta todo por sus hijos. La que oculta su dolor para dar seguridad. Esa madre es una guerrera sagrada. Y cada lágrima que oculta es una estrella más que se enciende en su cielo personal. Parte 4. Cuando una madre se levanta, la tierra tiembla. No hay fuerza más poderosa que una madre decidida. Cuando se cae, no tarda en levantarse. Cuando no sabe, aprende. Cuando tiene miedo, avanza igual. Una madre no necesita motivación externa. La mirada de su hijo, su hambre, su dolor, es suficiente para mover montañas. Y no importa si la vida la golpea. Ella se vuelve acero. Y con ese acero, construye un futuro para los suyos. No esperes que una madre se rinda. Porque cuando el fuego se apaga en otros, ella se convierte en incendio. Parte 5. Madres emprendedoras, las nuevas reinas del mundo. Hay un nuevo ejército silencioso conquistando el mundo. No usan armas. Usan labiales, agendas, productos, redes, ideas. Madres emprendedoras. Mujeres que no solo crían, sino que crean imperios desde su cocina. Desde un celular, desde un corazón lleno de coraje. No buscan permiso. Buscan resultados. Y lo logran porque llevan en la sangre el arte de transformar dolor en belleza. Necesidad en oportunidad, crisis en negocio. Si hay alguien capaz de convertir cenizas en oro, es una madre emprendedora. Parte 6. Madres y la soledad que nadie ve. Hay un tipo de soledad que no se nota. Es la de la madre que está rodeada de hijos, pero se siente sola. La que sonríe, pero por dentro se rompe. La que necesita un abrazo, y solo recibe demandas. A esa madre le decimos hoy: no estás sola. Te vemos. Te honramos. Tu dolor es real. Tu esfuerzo no es invisible. Tu presencia sostiene vidas. Y aunque el mundo no lo diga, eres esencial. Parte 7. La madre herida que sigue dando amor. No hay acto más divino que una madre que ha sido herida y aún así ama. Que fue traicionada, abandonada, usada. Y sigue dando afecto.
Sigue cuidando. Sigue perdonando. Eso no es debilidad. Eso es poder sagrado. Una madre que no deja que el odio le gane al amor. Es una diosa que camina entre humanos. Parte 8. El día que ella falte. Imagina un mundo sin tu madre. Sin su voz. Sin su aroma. Sin su consejo. Cuando ella falte, te vas a dar cuenta que ningún abrazo será igual. Que nadie te mirará con esa mezcla perfecta de juicio y ternura. Y en ese momento vas a entender que ella fue tu hogar. Por eso, hoy que la tienes, hazle saber que es valiosa. No esperes a su ausencia para valorarla. El amor que no se expresa duele demasiado tarde. Parte 9. Las madres que lo hicieron todo solas. A las madres solteras, abandonadas, rechazadas. Ustedes son el corazón de esta tierra. Criaron, protegieron, alimentaron, lucharon, educaron, curaron. Todo sin ayuda. Y aún así, no se rindieron. El mundo les puso todo en contra. Pero ustedes se volvieron tormenta. Y esa tormenta dio vida. Nunca más digas soy solo una madre soltera. Di con orgullo, soy un ejército de una sola mujer. Parte 10. Madre. El rostro humano del amor divino. Cuando queremos saber cómo ama Dios, miramos a una madre. Ella no pone condiciones. Ama sin medidas, sin contratos, sin garantías. Ella lo da todo, incluso cuando no recibe nada. Ese amor no es común. Ese amor es celestial. Por eso, cuando abrazas a tu madre, estás abrazando un pedazo del cielo. Y cuando te alejas, ella sigue orando por ti. Aunque no sepas, aunque no la escuches. Ese amor te sigue. Te protege. Te espera. Parte 11. El cuerpo de una madre, templo del sacrificio. Tu cuerpo cambió para dar vida. Tu piel se estiró, tus senos dolieron, tu energía se drenó. Y aún así, sigues creyendo que no eres suficiente. Deja de creerle al espejo. Deja de compararte. Tu cuerpo es un campo de batalla que ganó la guerra de la vida. Tus cicatrices no te quitan belleza. Te dan poder. Porque ese cuerpo no solo parió hijos. Parió futuros, parió sueños, parió esperanzas. Parte 12. A ti, madre que ya no está entre nosotros. Hay madres que ya partieron. Y sin embargo, siguen aquí. En tu voz. En tu forma de amar. En tu forma de resistir. Ellas dejaron semillas en tu alma. Y cada vez que haces algo bueno, ella revive. Porque una madre jamás muere. Se transforma en fuerza interna. En guía. En fuego eterno. Si tu madre ya no está, honra su legado viviendo con fuerza. Como ella te enseñó. Parte 13. Madres que cuidan niños que no parieron. A ti, mujer que no pariste. Pero criaste, sanaste, amaste como si hubieran salido de ti. También te honramos. Porque ser madre no es un acto biológico. Es un acto espiritual. Y tú has demostrado que el amor no tiene sangre. Pero sí compromiso. No necesitas un título. Ya eres madre. Porque has sido hogar para un alma que lo necesitaba. Parte 14. Madre, tu existencia cambió el mundo. No necesitas fama, dinero ni millones de seguidores. Tu existencia ya cambió el mundo. Le diste vida a alguien que hará historia. Criaste a una generación que llevará tu fuerza en la sangre. Madre, tú no eres un detalle. Eres el núcleo. Eres el principio de todo. Y aunque no lo sepas, el universo te respeta porque sabe que sin ti, todo colapsaría. Parte 15. Madre, hoy te coronamos. Hoy no solo te celebramos. Hoy te coronamos. No con flores, ni con palabras vacías, sino con la verdad. Tú eres la fuerza más grande de este planeta. Tú eres diosa, guerrera, creadora, sanadora. Y aunque nadie te lo diga cada día, tú mereces amor, descanso, respeto y libertad. Gracias por existir, madre. Gracias por ser fuego en medio del hielo. Gracias por no rendirte. Eres el milagro que sostiene esta humanidad. Y por ti se levanta el imperio más noble. El imperio del amor real. Parte 16. Madres que despiertan guerreros. Hay algo místico en la forma en que una madre ve a su hijo y despierta en él la grandeza. No con gritos, sino con miradas. No con discursos, sino con presencia.
Cada vez que te limpió las lágrimas y te dijo tú puedes, te estaba sembrando fuego en el alma. Y ese fuego, hoy te sostiene. Una madre no solo cría, entrena guerreros para la vida. Y aunque el mundo sea cruel, tú sabes quién eres, porque ella te lo enseñó. Parte 17. Las lágrimas que riegan futuros. Cada lágrima que una madre derrama no cae en vano. Son gotas de sacrificio, de fe, de lucha silenciosa. Son llantos que riegan la esperanza, que alimentan los sueños de sus hijos. ¿Cuántas veces lloró por ti sin que lo supieras? ¿Cuántas veces le pidió al cielo fuerzas para no rendirse? Esas lágrimas son el agua bendita que ha dado frutos eternos. Por eso, honra cada una de ellas con tu grandeza. Parte 18. Madres que son luz en medio de la guerra. Cuando todo se vuelve oscuridad, ella aparece como faro. Cuando la vida golpea, ella se levanta primero. Cuando no hay comida, ella se queda sin comer. Y aún así sonríe, aún así canta, aún así te abraza. Las madres no huyen de la guerra. Ellas son la paz en medio del caos. Y su luz es la única capaz de guiarte incluso cuando no sabes dónde estás. Parte 19. Madres con alas rotas que siguen volando. Aunque la vida las haya golpeado, siguen volando con coraje. Aunque el amor las haya traicionado, siguen amando con todo el alma. Aunque el mundo las haya olvidado, siguen dando sin esperar nada. Las madres son aves que no necesitan cielo. Vuelan con el corazón. Y cuando ves que una madre sonríe a pesar del dolor, estás viendo a una diosa encarnada. Última parte y gran cierre. El mundo no existiría sin ti. Madre, tú no solo diste vida, tú la transformaste. Fuiste hogar, medicina, fuerza, refugio y guía. Fuiste tiempo, fuiste pan, fuiste magia. Eres la raíz de todo lo bueno que existe. Hoy el universo entero se inclina ante ti. No hay imperio, fortuna o fama que se compare con tu existencia. Por ti somos. Por ti vivimos. Por ti venceremos. Hoy no es un homenaje, es una coronación. Porque tú, madre, eres reina desde el día que abriste el corazón para darnos vida. Si alguna vez una madre te salvó el alma con una mirada, si alguna vez te sostuvo cuando ni tú sabías cómo seguir, comparte este video. Haz que su fuerza se escuche. Haz que el mundo recuerde quiénes son las verdaderas heroínas. Suscríbete, comenta, gracias mamá. Y comparte este homenaje con cada madre que conozcas. Porque hoy, ellas merecen ser vistas como las reinas que son. Y ahora que has escuchado estas palabras, detente un momento. Respira profundo. Mira hacia adentro y reconoce todo lo que has superado. Las noches sin dormir. Los días en los que te sentiste invisible. Las veces que pensaste rendirte, pero elegiste seguir. Cada lágrima derramada en silencio. Cada sonrisa que regalaste sin fuerzas. Cada victoria que conseguiste con el alma desgarrada, pero con el corazón encendido. Eres madre, sí. Pero también eres guía, arquitecta del futuro, guerrera ancestral, alquimista del amor. El mundo no necesita más héroes de capa. Necesita madres conscientes. Madres decididas. Madres con hambre de libertad, de propósito, de legado. Tú no solo crías hijos. Tú siembras valores, forjas líderes, transformas linajes enteros. Por eso, nunca más te menosprecies. Nunca más pidas permiso para brillar. Nunca más te disculpes por soñar en grande. Camina con la frente en alto, incluso si el camino está lleno de piedras. Porque cada cicatriz que llevas es una medalla de poder. Porque cada silencio que atravesaste te convirtió en fuego. Y porque cada vez que te dijeron no puedes, tú abriste camino a la fuerza. Ya no estás sola. Miles de mujeres como tú están despertando. Madres que no solo alimentan cuerpos, sino que nutren almas. Madres que no solo enseñan con palabras, sino con ejemplo, con coraje, con dignidad. Hoy, la historia cambia. Porque tú has decidido cambiarte a ti. Hoy, el futuro es otro. Porque tú decidiste escribirlo con tus propias manos. Así que cuando el miedo te hable, recuérdale quién eres. Cuando la duda te abrace, respóndele con fuego. Cuando el mundo intente callarte, ruge. Porque una madre despierta no se detiene. No se esconde. No se rinde. Tú naciste para dejar huella. Para romper cadenas. Para abrir caminos donde antes solo había oscuridad. Y si alguna vez lo olvidas, escucha tu voz interior. La voz de todas las que vinieron antes. La voz de todas las que vendrán. Y recuerda, el mundo cambia, no por revoluciones,
sino por la fuerza silenciosa de una madre que se rehúsa a rendirse. Y si estas palabras encendieron algo en tu alma, no las dejes morir. Comparte este mensaje con otra madre que necesite recordar quién es. Susúrraselo a tu yo del pasado. Grita esta verdad para las que aún caminan en silencio. Únete a nuestra comunidad. Conecta con otras mujeres como tú. Mujeres que no compiten, se levantan juntas. Mujeres que no se conforman, se reinventan. Mujeres que no solo sobreviven, dominan. Suscríbete. Comenta. Expande este fuego. Porque cuando una madre despierta, inspira a otra. Y cuando miles despiertan al mismo tiempo, el mundo entero se transforma. Tú eres el cambio. Tú eres la semilla. Tú eres la revolución silenciosa, que ya comenzó. Con el poder y la bendición, para ti madre que eres la elegida por Dios para ganar batallas, cuidar del mundo y brindar amor.